Idemo. Čke beogradske. Opa. Ovo, mode! Nešto neko sranje, alarmni sistem. Welcome to Čiča. Old school. Ovo boja bre, ovo strašno. I da otvorimo tu. To sam ja htjela. Ništa, zatvaraj. Zatvori, nemoj da lupi. SNSD, kazino, nešto neki stranja ima. Nekakva videoteka. Inače, subscribe-ujte se na što. Ma kakav kanal, nema ga. Bez ja tu. Sad pazi šišmiš ima, ali idemo gore. Gore. Kipet sad. Došli smo međusprat. Sjebao sam se. Ljudi se sjebali. Ovo je ostalo otvoreno od juče. Ja. Vidi koliko. Poslije ćete vidjeti šta je gore. Joj, koji dio ona? Eno je. Evo je. To je takva šteta. Da. I odmaknimo što dalje od nje. Ovako. Da budem kratak. Ogledalce. Ogledalce. Čekaj. Da. Kamen. Ovo isto u staroj školi, ovo ovdje vidiš. Što je to? Dimnjak. A dimnjak. Vidite ovo. Šta ću ovdje biti u ovoj? Koga? Šta? Opa. Vidi neka slika neke žene. Ja ću ovo odvagati. Dražen. Ja ću ovo odvagati. Ne, odletit će, aj. Da ja. Au, znaš koliko je to glasno, brate. Evo neki naljepnica. To su neki igrači. Vidim. A, u stvar neću. Ček. Ajmo. Koliko je debelo, vidi. Ajmo. Je. Brat moj, moja braća. Baby. Imate zadovoljstvo, dajte. Čekaj, daj. Normalno. Počekajte. Rad. Gle. Više ne radi, to je to. Svaki put si omašio ovdje. Ne, ovdje vidiš. I tu sam mali ovdje. Daj. Brat moj, moja braća. Ništa posno. A? Što tiši? Čke beogradske. Ovdje puca pod, glupane. Jebem ti malo. Ajmo odavdje. Bježi. Ajmo do WC-a. Joj, jednako mora. Stan jedan. Čke beogradske. U stvari ovdje je onako razvaljeno, evo vidi. Znam ja, nešto ne radit nijedna. Gas, to sve. Onak ne znam. Aha. Još kad bi imao nekom uda ovo krenut. Dobro, ja ću. Samo šta treba. Ovo od ovaj osigurač 01. Ovo na jedan. Da. Što? Pa da bi se uključila. Ne, na to. Ali sam nema. Ovako. I novu. Da. Okreni. Na nula. Okreni samo.
Ne pjadalje. Ajde da isprobamo. A? Stvar najbolje isključi da ne bi nešto bilo. Hoći sad. Neću, nek ostane. Kakav bum, explosion. Ajde izađemo sad na terasu, ajme otvoriti je. Hoću da je otvorim. Ček, moram pauzirati ovo. Ne. Evo nas na nekom WC-u. WC. Bam. Ako ništa posebno, ajmo gore. Hoćemo gore. Hoćemo to pravo. Idemo gore. Bojim se. Gdje? Gore? Jo. Meni nije zašto ono osvjetljenije. Eno je. A što je? Karniks. Karneks paštetice. Znaš one pjesme retardirane? Glovo. U kako me mami. Ama. Drži ovo da pripalimo. Baklju. Gledajte ovo samo. A tanji dio. Ma bravo. Ma bravo. A vjetra i ovdje. Ne. Opa, vidi ovo. Što smrdi. A neću, ne može. Ajmo gore. Vesna V. Evo tamo vidiš. Čekaj, Beogradski. Au. Au. I šta osvjetljenje je? A svim plafon. Da. Još kada... A? Svim plafon. Pa vide. Dovoljno. Evo ovo, i ovo, i ovo, i ovo, i ovo. Još. S druge strane, s druge strane. Požuri, požuri. Si ti čuo? Jesi čuo?